हरे कृष्णा। तो आप सभी का स्वागत है आज के इस रीडिंग सेशन में, जो कि शिला प्रभुपाद के छोटी पुस्तकें उस पर है। हम आज पढ़ रहे हैं ऑन द वे टू कृष्णा, चैप्टर 3, सीइंग कृष्णा एवरीवेयर एंड ऑलवेज। तो मंगलाचरण से शुरू करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरू श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरू वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामी नामिने। नमस्ते सरस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। नमो महावदान्याय कृष्णा प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरद्विषे नमः। हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगे आधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे सीइंग कृष्णा एवरीवेयर एंड ऑलवेज। In our practical life, Krishna instructs us how to invoke Krishna consciousness. It is not that we are to stop executing our duty or to cease from activity. Rather, activities have to be conducted in Krishna consciousness. Everyone has a vocation in life, but with what consciousness does he enter upon it? Everyone is thinking, oh, I must have a vocation in order to maintain my family, society, the government, or the family have to get satisfied, or no one is free from such consciousness. One has to be in proper consciousness to execute any activity nicely. He whose consciousness is agitated, who is like a madman, cannot execute any duty. We should execute our duty properly, but we should do it thinking to satisfy Krishna. It is not that we have to change our process of work, but we do have to understand for whom we are working. Whatever activity we have to do, we must execute, but we should not be carried away by calm desire. The Sanskrit word calm is used to indicate lust, desire, or sense gratification. Shri Krishna instructs that we should not work for the satisfaction of calm or our lust. The whole teaching of Bhagavad Gita is based on this principle. Arjuna wanted to satisfy his senses by refraining from fighting with his relatives, but Krishna spoke to him to convince him to execute his duty for the satisfaction of the Supreme. Materially, it may seem very pious that he is giving up his claim for kingdom and refusing to kill his relatives, but Krishna did not approve of this because the principle of Arjuna's decision was to satisfy his own senses. One's business or occupation need not to be changed, as Arjuna was not
change, but one does have to change his consciousness. In order to change this consciousness, however, knowledge is required. That knowledge is knowing I am part and parcel of Krishna, the supreme energy of Krishna. That is real knowledge. Relative knowledge may teach us how to prepare a machine, but real knowledge is knowing our position as being integral with Krishna, being part of Him. Our pleasure, which is partial, is dependent on the whole. For instance, my hand can take pleasure when it is attached to my body and serves it. It does not take pleasure in serving another's body because we are part of Krishna. Our pleasure is in serving Him. I cannot be happy serving you. Everyone is thinking, I can only be happy serving myself, but no one knows. ममैवांशो जीवलोके जीवभूत सनातनं मनः शस्त्राणि इन्द्रियाणि प्रकृतिस्थानि कर्षति. The living entities in this conditioned world are maternal fragmentary parts. Due to conditioned life, they are struggling very hard with these six senses, which include the mind. Bhagavad Gita 15.7. The jivas or living entities are now detached from the whole due to material contact. It is therefore necessary for us to strive to attach ourselves again through the latent Krishna consciousness that is within us. Artificially, we are trying to forget Krishna and live independently, but it is not possible. When we strive to live independent of Krishna, we come under the influence of the laws of material nature. If one thinks he is independent of Krishna, he becomes dependent on the illusory energy of Krishna. Just as if one thinks that he is independent of the government and its regulation, he becomes dependent on the police force. Everyone is trying to become independent, and this is called Maya, illusion. Individually, communally, socially, nationally, or universally, it is not possible to become independent. When we come to realize that we are dependent, we'll have attained knowledge. Today, so many people are striving for peace in the world, but they do not know how to implement that peace formula. The United Nations has been striving for peace for so many years, but still war is going on. यच्छपि सर्वभूतानां बीजं तत् अहम् अर्जुन न तद् अस्ति विना यस्यान् मायां भूतां चराचरम्. Furthermore, O Arjuna, I am the generating seed of all existences. There is no being, moving or non-moving, that can exist without me. Krishna is thus the proprietor of everything, the ultimate beneficiary, and the receiver of the results of everything. One may consider ourselves to be the proprietor of the fruits of our labor, but this is misconception. We must come to understand that Krishna is the ultimate proprietor of the fruits of all our works. Hundreds of people may be working in an office, but they uh, understand that whatever profit the business makes belongs to the proprietor. The as soon as the teller at the bank thinks, oh, I have so much money. I'm the proprietor. Let me take it to my home. His trouble begins. If we think that we can use whatever wealth we have amazed for our own sense gratification, we are acting of calm lust. But if we come to understand that everything we have belongs to Krishna, we are liberated. We may have the same money in our hands, but as soon as we think that we are the proprietor, we are under the influence of Maya. One who is situated in the consciousness that everything belongs to Krishna is the actual learned man. ईशावासमिदं सर्वं यत्किञ्च जगत्यां जगत् तेन त्याक्तेन भुञ्जीता मा गृदाकाश्य स्वेद्धनम्. Everything emanate or inemanate that is within the universe is controlled and owned by the Lord. One should therefore accept only those things necessary for himself, which are set aside as his quota, and one must not accept other things, knowing well of to whom they belong. This consciousness is Ishavasya. Everything belongs to Krishna, must be revived, not only individually but nationally and universally. Then there will be peace. We often tend to be philanthropic and altruistic, and we strive to be friends with our countrymen, with our families, and with all the peoples of the world. But this is based on a wrong conception.
The real friend is Krishna, and if we want to benefit our family, nation, or planet, we will work for him. If we have a family's welfare in mind, we will try to make all members Krishna conscious. There are so many men trying to benefit their families, but unfortunately, they do not succeed. They do not know what the real is. As the Bhagavatam says, one should not attempt to become a father, mother, or teacher unless he is able to save his children from death, from the grip of material nature. The father should be in knowledge of Krishna, and he should be determined that the innocent children who are entrusted to him will not have to undergo the cycle of birth and death again. He should be resolved, train his children in such a way that they will no longer have to be subjected to the painful cycle of birth and death. But before one can do this, he has to make himself expert. If he becomes expert in Krishna consciousness, he can help not only his children but his society and nation. But if himself is bound by ignorance, how can he unite others who are similarly bound? Before one can make others free, he must be free himself. Actually, no one is free, for everyone is under the spell of material nature. But one who is surrendered to Krishna cannot be touched by Maya. He of all men is free. If one places himself in sunlight, there is no question of darkness. But if one places himself in an artificial light, it may flicker and go off. Krishna is just like sunlight. When he is present, there is no question of darkness and ignorance. The wise man, the Mahatmas understand this. Aham sarvasya prabhu mattah sarvam pravartate iti matva bhajante mam buddha bhava samanvita. I am the source of all spiritual and material worlds. Everything emanates from me. The wise who perfectly know this engage in devotional service and worship me with all their hearts. In this verse, the word Buddha is used, which indicates a wise man or one who is learned. What is this symptom? He knows that Krishna is the fountainhead of everything, of all emanations. He knows that whatever he sees is but an emanation of Krishna. And the material world, sex life is the most prominent factor. Sexual attraction is found in all species of life, and one may ask where it comes from. The wise man understands that this tendency is in Krishna and that it is revealed in his relationship with the damsels of Braja. Whatever is found in this material world can also be found in perfection in Krishna. The difference is that in the material world, everything is manifest in a perverted form. In Krishna, all of this and this is the manifestation exists in pure consciousness. In spirit, one who knows this in full knowledge becomes a pure devotee of Krishna. महात्मानस्तु मां पार्थ देवीं प्रकृतिमश्रिता भजन्ति अनन्यमनसो ध्यात्वा भूतादिम् अव्ययम् सततं कीर्तयन्तो मां यतन्तश्च दृढव्रत नमस्यन्तश्च मां भक्त्या नित्ययुक्ता उपासते. O son of Parth, those who are not deluded, the great souls, are under the protection of the divine nature. They are fully engaged in devotional service, but they know me as the Supreme Personality of Godhead, original and inexhaustible, always chanting my glories, endeavoring with great determination, bowing down before me. These great souls perpetually worship me in devotion. Hare Krishna. यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं. अभिषेक प्रभु, हिमांशु प्रभु, सुदीप प्रभु, कोई भी कर सकते हैं. रियलमी प्रभु. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. किसको आवाज नहीं आ रही? मैं पढ़ूं क्या जी? हिमांशु प्रभु आपके वहाँ. हाँ, स्टार्ट करिए. क्लियर नहीं है क्या? हाँ, क्लियर क्लियर. ओके, आप अपने स्क्रीन थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मेरा स्क्रीन जो है वो मतलब मैं जूम में ही हूँ, ठीक है, तो आप थोड़ा स्क्रॉल कर दीजिएगा जी. Who is the great soul? The Mahatma?
It is he who is under the influence of the superior energy. At present, we are under the influence of Krishna's inferior energy. As living entities, our position is marginal. We can transfer ourselves to either of the two energies. Krishna is fully independent, and because we are part and parcel of him, we also have this quality of independence. Therefore, we have a choice as to which energy we will function under. Because we are ignorant of the superior nature, we have no alternative but to remain in the inferior nature. 1 minute. Okay. Some philosophies propound that there is no nature other than the one we are presently experiencing, and that the only solution to this is to nullify it and become void. But we cannot be void because we are living entities. It does not mean that we are finished just because we change our bodies. Before we can get out from the influence of material nature, we have to understand where our place actually is, where we are to go. If we do not know where to go, then we will simply say, oh, we do not know what is superior and inferior. All we know is this. So let us stay here and rot. The Bhagavad Gita, however, gives us information of the superior energy, the superior nature. What Krishna speaks, he speaks for all eternity. It does not change. It does not matter what our present occupation is or what Arjuna's occupation was. We only have to change our consciousness. At present, we are guided by the consciousness of self interest, but we do not know what our real self interest is. Actually, we do not have self interest, but self sense interest. Whatever we are doing to satisfy the senses. It is this consciousness that has to be changed. In its place, we must implant our real self interest, Krishna consciousness. How is this done? How is it possible to become Krishna conscious in every step of our life? Actually, Krishna makes it very easy for us. Rasoham apsu kanteya prabhasmi sasi suryaha pranava sarva vedeshu sabdakhe paurusham nashu. What is this called, Roji? Not sure. What is this? Paurusham Nishu. Narshu. Narshu. Paurusam Narshu. Right. Right. The translation is, O son of Kunti, Arjuna, I am the taste of water, the light of the sun and the moon, the syllable Om in the Vedic mantras. I am the sound and ether and ability in man. In this verse, Sri Krishna is describing how we can become fully Krishna conscious in all stages of life. All living entities must drink water. The taste of water is so nice that when we are thirsty, nothing but water seems to do. No manufacturer can create the pure taste of water. We can thus remember Krishna or God when we drink water. No one can avoid drinking water every day of his life. So God consciousness is there. How can we forget? Similarly, when there is some illumination, that is also Krishna. The original effulgence in the spiritual sky, the Brahma Jyoti, emanates from the body of Krishna. This material sky is covered. The very nature of the material universe is darkness, which we experience at night. It is being artificially illuminated by the sun, by the reflected light of the moon, and by the electricity. Where is this illumination coming from? The sun is being illuminated by the Brahma Jyoti, or the bright effulgence of the spiritual world. In the spiritual world, there is no need for sun, moon, or electricity because there everything is illuminated by the Brahma Jyoti. On this earth, however, we can remember Krishna whenever we see some illumination from the sun. When we chant the Vedic mantras which begin with Om, we can also remember Krishna. Om, like Hare Krishna, is also an address to God, and Om is also Krishna. Sabda means sound, and whenever we hear any sound, we should know that it is vibration of the original sound, and the pure spiritual sound Om or Hare Krishna. Whatever sound we hear in the material world is but a reflection of that original spiritual sound. In this way, when we hear sound, when we drink water, when we see some illumination, we can remember God. If we can do this, then when will we not remember God? This is the process of Krishna consciousness. In this way, we can remember Krishna 24 hours a day, and in this way, Krishna is with us. Of course, Krishna is always with us. But as soon as we remember this, his presence is factual and is felt.
There are 9 different processes for associating with God, and the first method of association is Sravanam, which is hearing. By reading the Bhagavad Gita, we hear the speeches of Sri Krishna, which means we are actually associating with Krishna or God. We should always remember that when we speak of Krishna, we refer to God. In as much we associate with God, and as we go on hearing the words of Krishna and his names, the contamination of material nature is reduced. In understanding that Krishna is sound, illumination, water, and so many other things, it becomes impossible to avoid Krishna. If we can remember Krishna in this way, our association with him is permanent. Association with Krishna is like association with sunshine. When there is sunshine, there is no contamination. As long as one is out in the ultraviolet rays of the sun, he will not be diseased. In Western medicine, sunshine is recommended for all kinds of diseases. According to the Vedas, a diseased man should worship the sun for cure. Similarly, if we associate with Krishna in Krishna consciousness, our maladies are cured. By chanting Hare Krishna, we can associate with Krishna and we can see the water as Krishna, the sun and the moon as Krishna, and we can hear Krishna in sound and taste him in water. Unfortunately, in our present condition, we have forgotten Krishna. But now we have to revive our spiritual life by remembering him. This process of Shravanam Kirtanam, hearing and chanting, was approved by Lord Chaitanya Mahaprabhu. When Lord Chaitanya was speaking with Ramananda Rai, a friend of the Lord's and a great devotee, the Lord questioned him about the methods of spiritual realization. Ramananda recommended Varnashram Dharma, Sannyasa, the renunciation of work, and so many other methods, but Lord Chaitanya said, no, all of these are not so good. Each time Ramananda Rai suggested something, Lord Chaitanya rejected it, requesting a better method for spiritual development. Finally, Ramananda Rai quoted a Vedic aphorism which recommended that one give up all unnecessary endeavor in mental speculation for understanding God, because by speculation it is not possible to arrive at the ultimate truth. Scientists, for instance, may speculate about distant stars, planets, but they can never come to any conclusions without experience. One may go on speculating throughout his life and never reach any conclusions. It is especially useless to speculate about God. Therefore, Srimad Bhagavatam recommends that all sorts of speculations should be given up. It is recommended instead that one becomes submissive, realizing that not only is he an insignificant creature, but that this earth is only one small point in the great universe. New York City may seem very large, but when one realizes that the earth is such a small spot and that on the earth the United States is just another small spot, and that in the United States New York City is but a small spot, and that in the New York the individual is only one out of a millions, then one can understand that he is not so very important after all. Realizing our insignificance in the face of the universe and God, we should not be artificially puffed up, but should be submissive. We should be very careful not to fall prey to the frog philosophy. Once there was a frog in a well, and upon being informed of the existence of the Atlantic Ocean by a friend, he asked the friend, oh, what is the Atlantic Ocean? It is a vast body of water, his friend replied. How vast? Is it double size of this well? थोड़ा scroll कीजिए. Oh no, much, much larger, his friend replied. How much larger? 10 times the size? In this way, the frog went on calculating, but what is the possibility of his ever understanding the depths and far reaches of the great ocean? Our faculties, experience, and powers of speculations are always limited. We can only give rise to such frog philosophy. Therefore, Srimad Bhagavatam recommends that we give up the method of speculation as a waste of time in trying to understand the Supreme. After giving up speculation, what should we do? The Bhagavatam recommends that we become submissive and hear the message of God submissively. This message may be found also in Bhagavad Gita and other Vedic literatures, in the Bible or Quran, in any bona fide scripture, or it may be heard from a realized soul. The main point is that one should not speculate but should simply hear about God. What will be the result of such hearing? Regardless of what one is, whether he be a poor or rich man, an American, European, or Indian, a Brahmana, Shudra, or whatever. If one but hears the transcendental word of God,
the Lord, who can never be conquered by any power or force, will be conquered by love. Arjuna was a friend of Krishna's, but Krishna, although the supreme godhead, became Arjuna's chariot driver, a menial servant. Arjuna loved Krishna, and Krishna reciprocated his love in this way. Similarly, when Krishna was a child, he playfully took the shoes of his father Nanda Maharaj and put them on his head. People may try very hard to become creatures, and he has, sorry, people may try very hard to become one with God, but actually, we can surpass that. We can become the father of God. Of course, God is the father of all creatures, and he has no father himself, but he accepts his devotees, his lover, as a father. Krishna agrees to be conquered by his devotees out of love. All one has to do is hear the message of the Lord very carefully. In the seventh chapter of Bhagavad Gita, Sri Krishna gives additional ways in which he can be perceived in every step of life. Punya Gandha Prithvivam cha Tejaschasmi Bivasau Jivanam Sarvabhuteshu Tapaschasmi Tapasvisu. The translation is, I am the original fragrance of the earth, and I am the heat in fire, and the life of all lives, of all that lives, and am in the finances of all ascetics. The word Punya Gandha refers to fragrances. Only Krishna can create flavors and fragrances. We may synthetically create some scents or fragrances, but these are not as good as the originals that occur in nature. When we smell a good natural fragrance, we can think, oh, here is God, here is Krishna. Or when we see some natural beauty, we can think, oh, here is Krishna. Or when we see something uncommon, powerful, or wonderful, we can think, here is Krishna. Or when we see any form of life, whether it be in a tree, in a plant, or an animal, or a human being, we should understand that this life is part and parcel of Krishna. For as soon as the spiritual spark, which is part and parcel of Krishna, is taken away from the body disintegrates. Bijam mam sarva bhutanam Vidhi Partha Sanatanam Buddhir Buddhi Matam Asmi Tejasvina Aham. O son of O son of Partha, Pritha, O son of Pritha, know that I am the original seed of all existence, the intelligence of all the intelligent, and the prowess of all powerful men. Here again, it is explicitly stated that Krishna is the life of all that lives. Thus, at every step, we can see God. People may ask, can you show me God? Yes, of course. God can be seen in so many ways. But if one closes his eyes and says, I shall not see God, then how can he be shown? In the above verse, the word bija means seed, and that seed is proclaimed to be eternal Sanatana. One may see a huge tree, but what is the origin of this tree? It is the seed, and that seed is eternal. The seed of existence is within every living entity. The body itself may go through many changes, may develop within the mother's womb, come out as a small baby, grow through childhood and adulthood, but the seed of that existence that is within is permanent. Therefore, it is Sanatanam. Imperceivably, we are changing our bodies at every moment, at every second. But the bija, seed, the spiritual spark does not change. Krishna proclaims himself to be this eternal seed within all existences. He is also the intelligence of an intelligent person. Without being favored by Krishna, one cannot become extraordinarily intelligent. Everyone is trying to be more intelligent than others, but without the favor of Krishna, this is not possible. Therefore, whenever we encounter someone with extraordinary intelligence, we should think that intelligence is Krishna. Similarly, the influence of one who is very influential is also Krishna. Balam balabhatam chaham kamaraga vibharjitam dharma viruddha bhuteshu kamosmi bharat bharat tarsava. I am the strength of the strong, devoid of passion and desire. I am sex life,
which is not contrary to religious principle, O Lord of the Bharatas. The elephant and the gorilla are very strong animals, and we should understand that they get their strength from Krishna. The human being cannot acquire such strength by his own endeavor. But if Krishna so favors, a man can get strength to exceed the elephant thousand of times. The great warrior Bhima, who fought in the battle of Kurukshetra, was said to have strength 10,000 times that of an elephant. Similarly, desire or lust, which is kama, that is not against religious principles, should also be seen as Krishna. What is this lust? Lust generally means sex life. But here, kama refers to sex life which is not against religious principles. That is to say, sex for begetting of good children. If one can beget good Krishna conscious children, he can have sex thousands of times. But if we cannot beget children who are raised in the consciousness of cats and dogs, his sex life is considered to be irreligious. In religious and civilized societies, marriage is intended as an indication that a couple is to engage in sex for begetting good children. Therefore, married sex life is considered religious, and unmarried sex life is considered irreligious. Actually, there is no difference between a sannyasi and the householder, provided the householder's sexual activities are based on religious principles. ये चैव सात्विक भव राजसस्तमश्चये मत एवति तन्विधि न न तु अहं तेषु ते मयि. Know that all states of being, be they of goodness, passion, or ignorance, are manifested by my energy. I am in one sense everything because I am independent. I am not under the modes of material nature, for they, on the contrary, are within me. One may question Krishna in this way. You say you are sound, water, illumination, fragrance, the seed of all, strength, and karma, desire. Does that mean that you exist simply in the mode of goodness? In the material nature, there are modes of goodness, passion, and ignorance. Thus far, Krishna has described himself as that which is good, for instance, sex in marriage, according to religious principles. But what about the other modes? Does Krishna does not exist in them? In answer, Krishna replies that whatever is seen in the material world is due to an interaction of the three modes of material nature. Whatever can be observed is a combination of goodness, passion, or ignorance, and in all cases, these three states are produced by me. Because they are produced by Krishna, their position is in him. But he is not in them. For Krishna himself is transcendental to the three modes. Thus, in another sense, bad and evil things which are produced out of ignorance are also Krishna when they are applied by Krishna. How is this? For example, an electrical engineer is producing electrical energy. In our homes, we are experiencing this electrical energy as coldness in the refrigerator or heat in the electric stove. But at the power plant, electric energy is neither cold nor hot. The manifestations of this energy may be different for different living entities, but for Krishna they are not different. Therefore, Krishna sometimes acts on what appears to be the principle of passion or ignorance. But for Krishna, there is nothing but Krishna. Just as for an electrical engineer, energy is simply electricity and nothing else. He makes no distinction that this is cold electricity or that is hot electricity. Everything is being generated by Krishna. Indeed, the Vedanta Sutra confirms Athato Brahma Jigyasa Janmadi Asya Yata. Everything is flowing from the Supreme Absolute Truth. What the living entity is considering to be bad or good is only so far for the living entity, for he is conditioned. But because Krishna is not conditioned, for him there is no question of bad or good. Because we are conditioned, we are suffering from dualities, but for him everything is perfect. Hare हरे कृष्णा. तो आज वाले चैप्टर खत्म हो गया. कल का जो हमने चैप्टर पढ़ा उससे कोई अगर एक दो पॉइंट शेयर करना चाहे हिमांशु प्रभु या अभिषेक प्रभु या रियलमी प्रभु. ये आज जो आपने पढ़ा उसमें से कुछ अच्छा लगा हो, कोई पॉइंट जो बहुत अच्छी लगी हो.
आप ये आज जो चैप्टर था उसमें एक पैराग्राफ मेरे को एक्सप्लेन कर देंगे क्या थोड़ा? बताइए स्क्रीन शेयर कीजिए ना थोड़ा। कौन सा पैराग्राफ? थोड़ा ऊपर जाइए, थोड़ा ऊपर नीचे। थोड़ा वो जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाला था ना वो वाला। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के नीचे आया ना। नीचे है, नीचे है, नीचे से शायद एक दो पैराग्राफ। ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। हाँ, यहाँ पे ये जो बोल रहे हैं कि फॉर गुड और एग्जाम्पल, बैड जो मैनिफेस्ट हो रहे हैं, नहीं एग्जाम्पल नहीं, एग्जाम्पल तो समझ में आ रहा है, उसके ऊपर जो लिखा हुआ है one more ये question Krishna in this way you should ये you जो say यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि यहाँ पे लिखा हुआ है कृष्णा replies that whatever is seen in the material world is due to an interaction of the three modes of material nature. Okay. Whatever can be observed is a combination of goodness, passion, or ignorance. And in all cases, these three states are produced by me. Because they are produced by Krishna, their position is in him, but he is not in them. Okay, यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये मेरे को थोड़ा समझ में नहीं आया, मतलब समझ में नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये है कि तीन मोड्स इंटरेक्शन के थ्रू क्रिएट होते हैं, लाइक जैसे इलेक्ट्रिसिटी से आग क्रिएट होती है, मतलब हीट क्रिएट होता है, कोल्डनेस क्रिएट होता है, ये तो सही है, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एनर्जी जो बोलते हैं ना, एक एनर्जी का थ्योरी हम लोग पढ़े कि एनर्जी कैन बी ट्रांसफॉर्म बट इट कैन नाइदर बी डिस्ट्रॉयड नॉर बी क्रिएटेड। तो ये जो तीन मोड का इंटरेक्शन से क्रिएट हो रहा है या उनसे क्रिएट हो रहा है, ये मैं थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है। मतलब या लास्ट में क्या कहा था, थ्री मोड्स इंटरेक्शन से बन रहा है यार? I am asking, are these three modes are being created through a regular mingle between these three states, or is it emanating from Krishna himself? देखिए, ये जो थ्री मोड्स की बात की जा रही है, ये हम ऐसे समझते हैं कि कृष्णा जिसमें बोल रहे हैं कि दे आर फ्रॉम मी बट आई एम नॉट इन देम। क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये है मटेरियल एनर्जी, ठीक है। जो हमारी जो दुनिया है जो तीनों गुणों से बनेगी वो है मटेरियल एनर्जी, लेकिन कृष्णा है स्पिरिचुअल बीइंग। तो अगर कृष्णा बीइंग्स वेरी मतलब कृष्णा का हम कैसे समझते हैं, उनके पास कुछ भी हम लेकर के जाएंगे तो वो प्योर हो जाएगा। जैसे पारस पत्थर होता है, पारस पत्थर के पास ले जाकर के आप कुछ भी टेस्ट करेंगे तो वो सोने का हो जाता है। तो कृष्णा इतने प्यार हैं, इतने परफेक्ट हैं कि उनके पास कोई भी चीज इंटरेक्ट करेगी तो वो भी परफेक्ट हो जाएगी, प्योर हो जाएगी, वो भी क्या हो जाएगी, एटर्नल हो जाएगी, या वो भी स्पिरिचुअल हो जाएगी। तो इसीलिए मटेरियल एनर्जी से उनका इंटरेक्शन डायरेक्टली नहीं होता है। अच्छा, अब वो बोल रहे हैं कि आ, तीनों मेरे से प्रोड्यूस हो रही हैं। कैसे हो रही हैं? क्योंकि हम देखते हैं कि ये जो पूरी दुनिया है, ये पूरी दुनिया को चलाने वाले तीन व्यक्ति हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश। तो इन तीनों को भगवान के गुण अवतार कहा जाता है। भगवान के 6 तरह के अवतार होते हैं, गुण अवतार, लीला अवतार, मनवंतर अवतार, पुरुष अवतार और युग अवतार, और ऐसा कुछ, ऐसा करके 6 अवतार होते हैं भगवान के। तो उसमें से एक अवतार जिसको बोलते हैं गुण अवतार। गुण अवतार में 3 गुण होते हैं। सबसे पहला गुण है आ, सतोगुण। सतोगुण के अवतार हैं भगवान विष्णु। फिर होता है रजोगुण। रजोगुण के अवतार हैं भगवान ब्रह्मा। फिर होता है तमोगुण, और तमोगुण के भगवान है भगवान शिव। तो क्योंकि रजोगुण में है ब्रह्मा, तो जितना भी क्रिएशन है सारा ब्रह्मा करता है। सबका मेंटेनेंस विष्णु करते हैं गुडनेस में, और शिव करते हैं डिस्ट्रक्शन इन द मोड ऑफ इग्नोरेंस। तो और कहने का ये तात्पर्य है कि ये पूरी जो दुनिया है ये इन तीनों के रहने से चल रही है। और जितनी भी चीजें हम देखते हैं, जैसे हमारा जो स्टेट ऑफ माइंड होता है उसी से समझ लेते हैं। सुबह हमारा स्टेट ऑफ माइंड मोड ऑफ गुडनेस में रहता है, दोपहर होते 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 हम पैशन में आ जाते हैं, मतलब कुछ कर दिखाना है और करना है और ऐसा वैसा। और शाम होते होते जब रात होने को आती है तब हम इग्नोरेंस में आ जाते हैं, बॉडी वीक लग रहा होता है, मन ज्यादा कुछ करने की इच्छा नहीं होती है, अंधेरा हो जाता है। तो उसके बाद तो ये है हमारे दिनचर्या जिसमें तीनों मोड अप्लाई करते हैं। फिर हम जब किसी स्थिति को देखते हैं, किस समय हमको बहुत काम लग रहा होता है, किस समय हम बहुत गुस्से में होते हैं, किस समय हम एकदम इग्नोर करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे हमारे खुद के दिन में या
पूरे ब्रह्मांड में हर जगह ये तीनों मोड ही एक्ट करता है। ठीक है, इसमें बताया गया है, भगवान बताते हैं प्रकृतिये क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वस। पूरी जो प्रकृति है ये मैंने तीनों गुणों के अधीन बनाई है। प्रकृतिये क्रियमाणानि गुणे कर्माणि सर्वस। और हम क्या करते हैं, गुणों के अधीन होकर काम करते हैं। तो इसीलिए भगवान बता रहे हैं कि ये पूरी जो दुनिया है व्हाटएवर एग्जिस्ट इज मेड बाय द इंटरेक्शन ऑफ थ्री मोड्स। कौन कौन से थ्री मोड्स? ब्रह्मा विष्णु महेश। और क्योंकि वो मेरे से उत्पन्न हुआ है तो ये प्रकृति भी मेरे से उत्पन्न हुई है, लेकिन मैं इससे एसोसिएटेड नहीं हूँ, क्योंकि एक बार उससे एसोसिएट हो जाएंगे वो स्पिरिचुअल हो जाएगी। जैसे प्राइम मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर अगर जेल के कोई कैदी के साथ पर्सनल रिलेशन कुछ बना लेंगे तो वो कैदी अब जेल का हिस्सा नहीं रह जाएगा ना, उसकी पोजीशन बढ़ जाएगी, हायर पोजीशन हो जाएगी। आज अगर अंबानी किसी के साथ जाके मीटिंग कर ले, बैठ के चाय पी ले और कर ले, तो वो कोई साधारण व्यक्ति नहीं रह जाएगा, उसकी पोजीशन बढ़ जाएगी। उसी प्रकार से अगर भगवान मटेरियल एनर्जी के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आएंगे तो मटेरियल एनर्जी स्पेशल हो जाएगी, इसीलिए भगवान उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ रहे हैं। लेकिन बिना भगवान की कोई चीज क्रिएट नहीं हो सकती। तो भगवान ने पूरे संसार को क्रिएट करने के लिए, मटेरियल एनर्जी को क्रिएट करने के लिए ब्रह्मा विष्णु महेश का एक्सपेंशन किया है, जिससे पूरी दुनिया चली है तीनों अलग अलग मोड। कुछ क्लियर हो रहा है लोग? जी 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 जी। मतलब इनडायरेक्टली वहीं से आ रहा है सब एक कुछ वहीं टाइप से आ रहा है, इनडायरेक्टली इनडायरेक्टली या डायरेक्टली सब कुछ वहीं से आएगा। कुछ चीजें हैं जो डायरेक्टली आते हैं, जैसे भगवान का स्पिरिचुअल वर्ल्ड है, भगवान का स्पिरिचुअल एक्सपेंशन है, यहाँ पर जो धाम है वो डायरेक्टली आते हैं। लेकिन कई सारी चीजें हैं जो इनडायरेक्टली आती हैं, क्योंकि डायरेक्ट इंटरेक्शन करेंगे तो वो भी अपना स्टेट बदल देगी ना। अब हम बोलते हैं कि भगवान आनंद घन है या आनंदमय है, भगवान में केवल आनंद है। और भगवान अगर मटेरियल एनर्जी के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो मटेरियल एनर्जी पूरा आनंदमय बन जाएगी। तो मटेरियल और स्पिरिचुअल एनर्जी में फर्क क्या रह जाएगा? मटेरियल एनर्जी में तो दुख है, इस संसार में दुख है, लेकिन भगवान में दुख नहीं है। इसीलिए भगवान डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं करते हैं इसके साथ। लेकिन जो व्यक्ति भगवान को शरणागत हो जाता है, यद्यपि वो इस वर्ल्ड में हो, उसकी भगवान डायरेक्ट केयर करता है, उसके साथ भगवान डायरेक्टली कनेक्ट करता है अपने आप को। और ये हम अपने जीवन में देख सकते हैं कि जब हम भगवान के प्रति शरणागत हो जाते हैं तो हमारे लाइफ में भगवान कैसे एक्ट करते हैं। कल का मैं एक उदाहरण देता हूँ। कल क्या हुआ, अभी मैं चंदन यात्रा चल रहा था, आज आखिरी दिन था। आज भगवान को पूरे सारे विग्रह को चंदन से लेपा गया है। और नॉर्मली मंदिर में दर्शन आरती होती है 7:15 को, लेकिन आज चंदन लगाने के कारण दर्शन आरती हुई 10 बजे। पूरे विग्रह को चंदन लगाने में इतना समय लग गया। कृष्णा बलराम गौर मेरा जगह जो बड़े बड़े विग्रह हैं सबको चंदन लगाया गया। तो आज 21वां दिन है। हम लोग जो नए डिवोटीज हैं रोज चंदन घस के रेडी करते थे ताकि अगले दिन भगवान को लगाया जाएगा। ऑलमोस्ट 20 दिन से सेम चल रहा था। कल लास्ट डे था, तो कल मेरे मन में ऐसा था कि मुझे थोड़ा सा ज्यादा कर देना है, क्योंकि हमको ज्यादा चाहिए भी और लास्ट है, इसके बाद तो करने होगा नहीं, कर लेंगे। लेकिन कल, और हमारा जनरली दोपहर में हम चंदन घसते हैं, लेकिन कल अचानक से कुछ इंपॉर्टेंट सर्विसेज आ गई, कुछ प्रेसिडेंट बुला लिया और ऐसा करके तो मैं नहीं घस पाया और समय निकल गया। फिर शाम को यात्रा और ये सब करके बिल्कुल नहीं हो पाया। तो जब मैं दोपहर में नहीं घस पाया तो मेरे मन में एक ऐसी इच्छा हुई, अरे यार लास्ट डे था और चंदन घसना था, भगवान के लिए इतना नहीं कर पाए। तो भगवान हमारे हृदय में बैठे हैं, वो हमारी इच्छा को देख रहे हैं। उन्होंने अच्छा ठीक है, तुमको करने की इच्छा है और अवसर नहीं मिला। अब क्या हुआ, रात को पता चला कि एक पूरा टिफिन शॉर्ट पड़ रहा है और हमको करना है। तो मैं और एक प्रभु रात को बैठे और समझ लीजिए रात भर हम लोग करके फिर वो एक टिफिन निकाल के लाए और आज सुबह भगवान को पूरे चंदन लगाए। मतलब तुरंत अगर हमारे मन में कोई थॉट आएगा, जैसे और ये बता रहा हूँ कि ऐसा हो गया, आज सुबह क्या है, मैं लेट सोया और लेट उठा, मेरे मन में इच्छा हो रही थी कि अरे जनरल प्रसाद तो ठीक है पाएंगे, कुछ अलग से पाने की इच्छा है, कुछ और स्पेशल कुछ मिले। तो उतने में एक और डिवोटी मुझे देखे और बोले अरे कहाँ जा रहे हो, सुनो इधर, मेरे पास कुछ बाल्य भोग रखा हुआ है भगवान का, ऐसा बोले। और फिर अपने रूम से कुछ बड़े और कुछ खिचड़ी और कुछ ऐसा पकौड़े वगैरह दिए। फिर अब क्या है ना, भगवान देख रहे हैं अंदर इच्छा क्या, अभी हम क्लास कर रहे हैं, क्लास करने के दौरान वहां से प्रभु आए हैं और कुछ राज प्रसाद भी रखे गए हैं। मतलब भगवान अगर हम उनके प्रति शरणागत हो जाते हैं तो इंस्टेंटली वो हमको देख पा रहे हैं और इंस्टेंटली हमारी लाइफ में एक्ट कर रहे हैं। लेकिन मटेरियल एनर्जी के साथ वो एक्ट नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वो मटेरियल एनर्जी के साथ डायरेक्ट इंटरेक्ट करेंगे, मटेरियल एनर्जी स्पिरिचुअल हो जाएगी।
समझ पा रहे हैं? हरे कृष्णा। मेरा एक डाउट है, देर इज नो डिफरेंस बिटवीन अ सन्यासी एंड गृहस्थ, ये वाला ये थोड़ा समझा देंगे? अच्छा, तो सन्यासी और गृहस्थ में कोई डिफरेंस नहीं है, ये एक वास्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन है। एक्चुअली ऐसा होता है कि इसमें पहले समझाना पड़ेगा कि गृहस्थ एक्चुअली गृहस्थ आश्रम के क्या धर्म होते हैं। उसमें बताया गया है कि गृहस्थ आश्रम भी ब्रह्मचारी आश्रम से उच्च का बताया जाता है। क्योंकि ब्रह्मचारी आश्रम में क्या होता है, हम हमेशा ब्रह्मचारियों के संग में रहते हैं। ब्रह्मचारियों के संग में रह के ब्रह्मचर्य का पालन करना या भगवान की भक्ति करना, सो मंगल आरती के लिए उठना, प्रसाद लेना, ये सब बहुत सरल हो जाता है। लेकिन नॉर्मल सेंस में क्या बताया गया है कि जो स्त्री होती है वो आग होती है और जो पुरुष होता है वो घी होता है या बटर होता है। और जब आग या घी दोनों में से कोई भी एक दूसरे के पास आता है तो आग घी पिघल जाती है और आग में गिर जाती है। तो पुरुष और महिला जब आस पास रहते हैं तो इट इज वेरी ऑब्वियस दैट दे विल इंडल्ज इन एक्टिविटीज। तो इसलिए बहुत लंबा कॉन्सेप्ट है। उसमें आप घर में रह रहे हैं फिर भी भगवान की एकदम श्रद्धा से भक्ति कर रहे हैं, उसके बाद अपने आप को इंडल्ज नहीं करें सेक्सुअल एक्टिविटीज में, 4 नियमों का पालन करें, सब कुछ जब आप कर लेते हैं तो ये चूंकि नेक्स्ट इम्पॉसिबल बताया गया है, ब्रह्मचारी से भी ऊपर बताया गया है, ब्रह्मचारी से ऊपर संन्यास है, इस तरह से समझा जाता है। तो इसीलिए इसको ऐसा बताया गया है। एक्चुअल में तो संन्यासी इज द हाईएस्ट पोजीशन, लेकिन जो व्यक्ति गृहस्थ आश्रम में रह के प्रॉपर ब्रह्मचर्य का पालन कर रहा है उसको ऐसा बताया गया कि ही इज अबव देन संन्यास। देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन संन्यास एंड गृहस्थ। समझ रहे? प्रैक्टिकली जो नियम बताए गए हैं, दोनों पति पत्नी हमेशा भगवान का भजन करेंगे, सेंटर में कृष्णा रहेंगे, केवल तभी वो सेक्सुअली इंटरेक्ट करेंगे जब उनको एक पुत्र चाहिए। और उसके बहुत सारे नियम बताए गए, जिस दिन पुत्र का जिस दिन बच्चा करना होता है उस दिन स्पेसिफाइड नंबर ऑफ राउंड्स करने होते हैं, 45 या ऐसा कुछ होता है, नंबर ऑफ राउंड्स करने होते हैं। सबसे जाके प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना करने के बाद एक सही टाइम पे जाके वो इंडल्ज करते हैं, फिर एक अच्छे सुर को वेलकम करते हैं, बस हो गया। उसके बाद पति भजन में पत्नी भजन में, उसके और कोई उनको कोई लेन देन नहीं है एक दूसरे से। ऐसा मतलब बहुत स्ट्रिक्ट बताया गया है चीजों को। अगर ऐसा फॉलो कर रहा है व्यक्ति तो उसको, क्योंकि उसमें क्या है वो तो पूरा भगवान की चिंता में लग गया ना। सन्यास मतलब क्या होता है, सन्यासी उस व्यक्ति को कहते हैं मैं कृष्णा, तीसरा कोई नहीं। तो गृहस्थ आश्रम में रहने वाला व्यक्ति इस चीज को पालन कर रहा है, एकदम स्त्री के बगल में रह करके उसको भोग नहीं करने की चिंता रख पा रहा है, मतलब भोगों के बीच में रहेगा। ब्रह्मचारी मतलब क्या, यहाँ पर क्या भोग रहता है, कुछ भोग नहीं रहता है, प्रसाद का भोग रहता है और तो कुछ नहीं है। तो इन सभी के बीच में बैठे जहाँ हर हर समय कोई ना कोई कृष्ण भक्ति कर रहा होता है, कृष्ण कथा कर रहा होता है, कोई ना कोई जप कर रहा है। जैसे हमारे आश्रम में आज 80 लोग हैं, तो आप घूमेंगे तो कहीं ना कोई तो कृष्ण कथा कर रहा होगा, कोई ना कोई कहीं पे जप कर रहा होगा। तो आप कहीं भी जाके बैठ गया तो कथा कर सकते हैं, या तो सेवा कर सकते हैं, या तो जप कर सकते हैं। लेकिन घर में 3-4 लोग होते हैं या 2-3 लोग जो भी होते हैं, उसमें हमेशा कोई ना कोई सो रहा होता है, या इधर उधर की बातें कर रहा होता है, जो भी होता है। उस बीच में रह करके हम अपने स्टैंडर्ड्स को फॉलो करें, दैट इज इक्विवेलेंट टू संन्यास। समझ पा रहे हैं ब्रो? और किसी का कोई डाउट, क्वेरी, कमेंट? वरना कल 4th चैप्टर पढ़ेंगे। ठीक है, किसी को कुछ नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी ने ज्वाइन किया। ऐसे ही रोज करते रहिए, हम जल्दी ये बुक कंप्लीट कर लेंगे, फिर नई और एक बुक पे जाएंगे। जगत गुरु शिला प्रभुपाद की जय, संवेद भक्त वृंद की जय, गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।